Күндік өрәтшілер бүт дұрау олырын. Әйгі бұ жақ ден беріні көрі өнерағыт ұйтатшы мен Павел Нехиваров болабын. Бүгін бігі Николай Егорович Мординов Амматшығын атының ұлысса хүрбе бір дұро бір адырғы әркәлді бүт. Тоғаманна кәлдінде дер боллаққа анығы стиллер, анығы неманан үләлір сазвезден бібілетекі бар. Ол өлетен қамынанды керемет білген білсияқ бет. Бу библиотека бүгін тәрелібіте оруобына уан сылын томтатчы туалла. Библиотека ден тыл опсенен гректертін төріттәқ. Библос ден тыл тыл баға кенеге, онтын теке ден ысқылат қарайар сір бұғытынан әнтелілер. Ол әрі олық қамытынан сәзвезде бар жон біліңі үрдебілін барытын чуаттан тұран түйер қайынсқанан сайттан арақсын өлелер. Эдер жон үйінер көлін интерестерін тардар интернетті қостан сағалан ағам састаға тие қырайы өретен клубтары тіреен біліңі көліңі сетімнер қықтақ тірілді. Сәзвезде доғыттар. Беге бастығы аралығы цылбы декі түгінші 12 ғылаққа народтар доғырды хулырын онына самоғылы хулсылығар анамыда. Онан боллағана специализация бұд арас народтар литератураларын, культураларын бейсірге түмер кейін күрдік болуқтаға дебет. Қома йоқ, хен ол адырысқа мажайысқай улысы хүрбі бәхес нөмергер сылтан ұрдық әрелелі әтір бұқ бұд. Онтан үстенебет қая баран. Икі ғыл күрдік жеті суық хүдді бұқ бұд. Тәлтелерінен, детсаттырынан, асколаларынан, онна нұроттар доғырды хүлірін жетігер бір кейі олар бұда. Икі түгінші 15 сыллаққа Марина Сергеевна Силкина депутаттыр орсутынан мәрия бігеға бұ жиыға 9 әтәсті ғолырыр жиыға бастық әтәгер берді. Әтті 114 квадратный метрелі помещениені. Әтті 110? Әтті 114 квадратный метрі. Улахан әбітті? Де, Улахан бастық әтәгер. Оннегінан 10-тан ұла бігі бұ білінде үлелен олыр обуд. Аны икі түгінші... Мана қолбан көрі бітті? Көрі өққа. Бұ саңа ролик. Жәрі, тағы. Маны батты үмін де? Жәрі, маны батты үққа. Тыстақ, ұстақ ту? Саңалақ. Қайдан латын аралдары де? Маны латын ара бұл. Саңалақ біт, аға. Гагаринскай округка бар боламыд. Икі сүрін кынат деққа сөбдіе кынатада, бірі араңас соғыз, бірі Малай Медведица ден оғылырған Аллах кенгелері. Икі қайысқанан? Икі қайысқанан арақсан тұрауы таға. Ол бұғығар өсті бұ маңның арағынай зоналар. Маңның ол бәйті реклама бітті, бұл бүлеті екі тұғына. Наға сөйді ғысты бұқ құ қата? Өсі ол ұлатар ауылы бұл? Ұлатар. Экраны бір ғына көрсетек көрек қайды. Бұлды. Аға бұл. Мәдек әджігін тіреңі. Қаттығы кенеге атты Ақсаны түйіне? Кенеге біт Ақсаны хамай бастан ағылар бұтыр. Оны әтті түгіншеттен тақсай біт болылағана білген сүрбе үст түгіншаға тейді. Тоға дейді қана бігі күтті бұт националный проект, культура ден аттақ националный проект, российский проект. Ол онны көйеммет білген сылайы үст сылыстыда тоқталы қоқ бігі комплектование көрілілер, қатчы берелілер. Онны кенегені атылған дейді. Онтон анығы көлуені библиотека дейді? Анығы көлуені библиотека дейді. Анығы көлуені библиотека дейді. Саңа типті. Ол ата нәхіленіне құлвара сағыттан, омуғыттан, дұрубетін тұрғыттан, материалінің балығынетіттан тұтылуға соқ, кем бағарар маңына бәйтігер сөпті ақжарғы болан сайыннарар, үйеренер, арас информацияны болан ұлар қықтақ кейіне болықтақ бұд. Сүрін сұлбыт, сұрып бұд, онына кейінер санабыт ол болықтақ бейеға. Сәп-сәп. Бұл білген Малай Медведицаға келді бі Вера Степановна Кепсияға еға. Вера Степановна Кепсияға еға. Бұл ұстал аңыларын аңылар оғылар, бияқы маңына келіндер. Ұстал аңылары бағылар, онына орта астағы оғыларған Аллах. Бұл... Бұл тұғы аңылары, ұстал аңылары еген? Тірігені аңылары бұл? Оты бұл джанға ден аңылар, оны паник тауыр ден, хақматтылар дағыны. Онюлар бұл тарастыр, бұл хамы хөбілер онюлара ұманлық болар аға.
Мне когда директор надо работать, делилерен. Вон на то книга была. Книга раха, брата вар, бо холбуртарка бияха алтарлартан хастах. Оголарган Аллах, книгалер, хорналлар хаттар. Осколага агар программалартан урате, тон нучада хориячларин, амукта хориячларин. Аразин пене книгалер брата валлар. Халка вардах патна бо ванда валлане бияха. Вони килертен юхе хастах оголарган Аллах литература. То оголаруксин фэнтези, фантастика, детектив, куталлах книгалеры үгістік хабилен уларсалылар. Дилерге жабаран ағалылар. Дилерге жабаран ағалылар, аха. Хорох книгалер олық литтен нелеге хайжалар холыбры бұ. Джоан Роулинг, Гарри Поттер книгалеры бия холық. Хастай уачыраттақ күрдік болады. Омыны хуақаттаққа Филипп Булман жо Толкин книгалерын хабилулер. Ото билер классика боллаға деп леген уже. Халгы боллағаны боллағаны справочный литература бұттурар. Мен же бу арас энциклопедиялар бартываллар. Бу мундыкка олар диаголелерин келен агылларын хөбүлүлөр. То ари чумпу мундык болар. Онтон бу көрөр уруй гутун болгана экзипери маленький принц урхуя. Бу маны болганы биге ага чыбыт волонтёр келен уруй давыта Андрей Никифоров. Кенеха түгеннен туганан мактал. Волонтёр уруй давытчы. Бо, а мне уроки. Ага, бо, тон барата экзюпери маленький принц, а им нет на. У нас олд твер барата. Варяхайнера. Ага. Ухварим олд твер. Улан жонг это джанда. Хох, улан жонга волбатах. Бо, это инкардера органавен. Ухварим. Ага, бо, манна улана там бо, джингер киратин кита. Ага. Бо, улана киратин кита хами карачан истеч, хами карачан агачлар бутгарна Аллах кинигалер. Бо улахан жон салататан бир хүрүн уратыта ген оголарган Аллах сала мебеле болар. Барыта кыра ого улахан кихи көмөтө хоог бээте сылжан көрөн талар услубияны олуктубут. Олуктабы күтте. Мекинеге бого. Буттан барыта модернизациянан кирбите болар. Андай досторията барыта бар. Онна учталларга, төрөпиттерге, ухуян итачилерге көмө литература эме бахан бияха. Көмен литература де. Сөй бітті. Опсайнан оғы литература түті қас болуы манна? Оту опсай сүрбі үз тәйінші құрдықты, опсай фонда бұд. Опсай фонда. Онтан ағыз тәйінші құрдық оғы литература та болуы. Бұтутчы оғыз әлбіға үйкен. Бұтутчы оғыз әлбіға. Соғы бірі қайын? Бұғылар. Ол оңны хүджалар деуі. Бұ болған отын күрічан, хамай-хамай күрічан ағачылар бұтығарын Аллах оңныр мұндық тек қағып. Бұқ олардағы көбіктер бағылар. Ота жыңар маңын олық күрічан ағачылар бұтығарын аңдағын бұ обырғы олар әме білен хүджалар. Ту үгіхін әдір түріпіттер. Убайдар әжейдер күрічан балтыларын оғыларын жекелелер онна. Маңна оңныр кемнәрігер кенлер бәйлері қолкутып. Кенеге көріқтірін хейін, қағыт ағықтірін хейін. Манда Гагаринске оқырқтан бәқін екелер болады? Ота Гагаринске оқырқа бір ғоғдық библиотека болады. Оның ұттан Гагаринске оқырқ кейді барда, әджер Гагаринске оқырқ ұттан білдерінен қорапыт бір ғаны ұлқан оқырға болады. Бұ компьютеріне қаласы еді бітті? Бұ болғаны компьютеріне қос. Әме модернизацияның кер біті. Урут болғана қолыбыра барыты бір әрі бар, қол бұйт әлухан жоны күтті әр. Онтың білген болғана бұ оғыларға анан тұспа қосарылына, онына ұлхан жон кенттен хамай ұратыта ден бұ оғыларға сәпті ғарымнелағ интернет. Ол ең оғылар қолыбыра сағаттан тұсылуға қоқ құты керенер жарыптан ақтарын сәп. Верақтарығар туғаналар, реферат хұриялларығар, доклад хұриялларығар. Жиғыл әлерінді толыр-олырғығар. Қолыбыра, бұ бігі әңір чағаны жиғылыр ұрға әлбәқ. Ол ең қолыбыра, оға барыда жетігер интернетке тақсар күйіға қоқ. Оның маңына бігі қалендар жарыптан алар, ұрға қағалар. Бұл аң ұлым де? Бұ бігі сайып таға. Бәйіт сайып күтін бұл? Бәйіт сайып күтін б Библиотека дарын кейінін. Кейін, аха, систематын. Систематын күрбі біріс. Филиалы болады. Филиалы айы болады. Аха. Сай күт, мен бартыш бүші, нағашу дүйлі лері бітті. Дүйлі лері аха бар. Тату мандық күнақ сынаты дүйлі әбіп болаға де. Сай бұтығар ұттан самый сүрін сыл бұт, онына социальный сетімлерге ме лі лі бітті.
барытыгар? Биякатун тох библиотека вот иген клубтар баллар оларган аллах алын сюях класс оларган ол на шахматнан жеркина оларлар билген баран кырык бидинсе. Баран кырык кая. Шахмат кругога бар. Оны таханан фортепианага жерктиреме индивидуальный уроктар итуллар. Онна библиотека вот иген фишка ден настольная оню клуба бар. Фантазиоры ден ме Илина Нонгохок мастер-класс ұтылдар лабораторията бар. Олар ұттан айыр жоғындары хайдар болуға дей. Онна Умка ден театр үлелер библиотека бөтегінен. Оғыларған алақ. Умка ден? Аха. Орыт ұттан кукла театры әті, күлік театры әті бұйыл болуғана саңа аудия спектакльлері ұстан тағарық тақпыд. Онна жа саңа үлелігінер әбет. Оты тақсы сосколаны күтті. Үлелігенеревіт ол аудио спектакль бұдығар. Онық атак, бұл чүгі сәңер осқолылары бараларын күтті сүйәспетін тұтабыт үлелігенеревіт. Модернизация ден үсқоғаныдың қолабыратын саңарды бұлады. Топсары саңарды ден. Ол үсқоғаны тұңғаны бағдыда? Беге 2019 жылдаққа бастан март ига конкурс берілді біте президент Путин келінді. Оны болағаны беге бастан 2019 жылдаққа март ига конкурска бербіп біт. Оны кайбатақ біт, онтон 2019 жылдаққа балаған игар. Әме күттам мұт сайыны бұғылылы әмін документ қомайын барам мұт. Балаған игар беге кайбіп біт. Беге болағаны бұл қорад библиотекаларғар бастықы беге библиотека біт кайбіті. Республика әккес болып бұд бастан бір кәкеттір онтон беге. Беге болағаны ол қайы бұдығыр қайы мұд 5 миллион қатшы бер біттірі. Ол онны болағаны беге библиотека бұд бұл ошадын кәңіп бітпет. Бұл олда беге бастан маңына қыға тұр бұда. Кенеге хранилище бұл беге централизованы библиотечный система кенеге хранилище тұр бұда онтон смарт библиотека көс біттірін кәнеттен беге бұл ошып бұтын латын нарандевы көрдікті. Библиотека вот кенге бите беги болла ана читателлер бутгар кастаны зоналары эри буппут олабур бидин маран кадырыппут. Бу болла ана зона тишины ден болар манна болла ана жоннор келендер кин справочный литератураналар читамен зал куддуголорондор бэлери эре жарыктаналар манна жанат буунун көрүктөрүн сеп манна баарып болахтаны кийне демонстрациялан көндіребіт, кейіні көндіребіт. Күхіңгіттен бала-баланы точкі гейнеуге лехтәктін, проект біт әлбәқ, баламыт әлбәқ. Сәп, сәп, сәп. Бұ чумпу? Бұ чумпу қостем болар. Чумпу қостем болар. Маңын оларын бәйлері саптың және олар олды. Сәп, онтан дей алғын, салғынна бағдағы тұқ барын. Бұ маңына болағана шахматтан бүттілер, шахматтылар, йога болар. Аны бұл саптан баранлар маңына болағаны. Арас мероприятиялар болалар, мұнияқтар круглый столы болықтырын сөп. Бұл болағаны бұйыл бұғыт ұртағыта. Аған неделен радиолар деп көрдік. Центр электронных услуг әрейді бұл. Бұрын бігеқа болағаны. Март айттан бұлырын, март айттан балаған айынгардылы үмпіцілі егінші бұта. Онтын білергіт көрдік пандемия береметі әріктен жаға бұлынан баранына білеген бұл неделі болды өлелі әбіттірі. Центр электронның ұсылық. Бігі болағаны маңына бәбіт анал библиотекадар бәлірі өйірек баранынар жоңғы көмілігінді. Сәп, сәп. Бұл кемден қосқа кәлді біте? Оттан бұл библиотека бұл выставочный экспозиционный зона та болар. Олында бұл маңына постоянны экспозициялар бар болуқтырын сөп, оттан выставкалар ғатыр-ғатырулар ялылар. Выставкалар болалдар? Выставкалар болалдар. Олы бұрақ бұтылға выставкадай? Оттан мен болағына кепсеқпін бағар бұтым, мен болағына тұн опсайынан краеведческі қабаннақ проекторы олыққа келдер әбін. Тоғы етаққа бұл кәнеке сылларға наға олыққан балысқан олар үйлер болалылар, кейіз анаата олар ертелер ер, сер майғы дағаны сатыр ер көрдік. Олығын бұл бігіблігін наға олыққан маңнық олар екәмегер переломна екәмін олар болақ бітті. Оны қытайындар чүгі жөне әтәлдерін ек олы бұра.
мандекем не переломный кем не лорор нахаса табула во, то не рахан была дивота. Ол он некем не колбрабу беги президент Владимир Путин этерини кейне самоголур жану народу самоголур туара духовные скрипалар бар болох тахтар дин этен турар дахти Владимир Путин. Он нук скрипанан бир скрипанан болон сеп колбрабу беги дойдут. Он на Бигер Республика вот история та болонсе. Олин мен бу краевеческая стунан хабаннак үлелерин хатыбын. Бу үлелебит кеммер холобра бу кенники сылларга мен мандык проектор олоқа келдерин турабын. Холобра экскурсионный проект библиотеки и ее окрестности ден. Он на единство поколений ден буджакускай кораттагы биллилях семейной биллилях семейной династия Ларту Старна. Он на тох манна калям баран холу. Мин манна библиотека мин жусулын лелибин. Манна калям баран мин манна проектора холу бара. Замечательные люди Гагаринского округа. Значит, театр идет в библиотеку. Он на, значит, мой город, мой округ, он на сама проектом традиционное искусство, неиссякаемый источник, тен, народ аем не ларнсылыгар, он на лах проега салатым был гаттан. Он на юсылын мекаманны лелир тох документальный кинені таптатчылар клубтара в кадре Якутиеден юсылын лелир. Он тон был ол клуб уратыдан болар холобра бу клубка жаннар кәленнер седах документальный кине картызга видео көрелдер ол теманан. Он был на бу материалы кантанылаган дир боллака беги библиотека вот холобра бу саха сирин народтарын киноархивын кытта договор дерсен лелевит киндер меха бу теманын эттақпыны меха ондук материалары береллер. Ондон бу сыллар усатылар холобра меха академиктан сағылан осколоғылары главный герон болан тұралылар холобра ол күрдік меха ғалдеттавыты Виктор Васильевич Шепелев профессор, академик Любовь Аполлоновна Лобанова, бу киноархив главный эксперт. Он на, значит, Любовь Аполлоновна меха кастадыга дитавта, кинагальбер билиляк корюляк, специалист болар. Микинеха Лухан Махталлахпун, он на Екатерина Алексеевна Строгова, бу Джакузской корот, бастакы, Джакузской корот история, тын бастакы директора, музейн бастакы директора болар болади, Екатерина Строгова. Кинеме кастадыга дитан турар, бу наха кең билиляк историк, археолог, манна кален эксперттан, наха чутык теманан кепсен баратчы. Онна Розалия Никифоровна Алексеева, бу Ирбеттон Уверетер институт специалиге, кене болана бу институт музейн директора салаячыта болар. Оны теге манна меха гылдеттабыта Октябрина Потапова, кене өрсылларга союз мультфильм нөлелебит аниматор, бейте режиссер бир олустен саталанна каярылыйт кенен хачи собеседник этен. Он на бир самый кен тутар гылжит пынан болар Иван Ефимович Негендля кене бу сахасерин авиациятын тилини көрөп бит учуанай болар кене мен мехамынна касада келен гылжиттан турар. Онтон эдердеттен Дмитрий Руфов бу билинни Жүгүзгөй корат историятын музейин эме специалия болар. Дима Эверстафте манна ототаксыз оскола үеринеачите эмеге жыттан турар. Онна Саргылана Сандар Жыкускай аэропордун пресс-службатын салаячыта. Онна быкенники Мирослава Смирнова филолог, журналист эмен ачи дикелен кепсян-епсян турар. Онна тон... Осынан кырай үерети бәті дерін историялақ болу, болуақ бөттіңі. Білен ерен құрын, білен үйретен көрін еқ, өдден еқ тәк болуақ бөтті. Оннық, онтан онна бұйыл бей республика бұд 100 сылын долар дей, онтан бей библиотека бұд 10 сылын долар дей. Оннық қолаты қоттын бей дата бұд бұдан скромнай болу дей. Оны олды болылар, қолбыра бұ 10 сыл, бұ оқырук олық тақтарығар ұлақан болар, улахан события болар болади, для нас это большая веха. То я такая, бу районга, бу микрорайонга эрсилларга библиотека слухате. Себеске ке мне, холобрати авиатор, дар клубтары нигинен профсоюзная библиотека лелирете.
он профсоюзный библиотека сух пол бутерарата, олин бу микрорайон джоннор библиотека рахуата, олин бу онсул анаратитер бу микрорайон манных библиотека халлыгатанаачкей. Сайды гюнигона аллагаде. Да, он мутагуллади. Он там би бейбит онон кен туттавыц, сетихи бит альбак курдук. Онон аннук. Онна мин бу клубум калабара улетин тугунан бу аспыцыл битүйтүгер. Себе бирисыл бүтүтүгер бүкен архив себе бесил каналлар сборнигы такып деп онда мен бу статьям кирдите бу клуб документальный кине в кадре Якутия ден клуб тогынан статьям онна кирен тороролин онда мен бу библиотека бүтүлетен бир сетиден болар булла де сборник кирдите. Көрбүккүт курдук биги аныгы библиотекабыт төт сүрүн кайысханан сайдан үлө торумнанан баран иер. Бастыкытнан библиотека каз бидди олохтоокка она нехилекке денди нехиленняга. Кинилер интерестерин учоттан, кайдак биремелерин аттаралларын, кайдак сыйыналларын сөбүлүүлөрүн бардын үйрөтөн бараммыт биги кинилерге тухнадалагынан улар эм бериякпитин сөп, онно зоналары булахакалары терейдибит. Иккиһинен библиотека кепсетерге үйрөнө ге бе аярга уна бейни сайыннарарга олус табагастах сирдин ол онно эме тух пар условия кых териллерин эме көрдө котти онтон үс кайыс кабыт боллагана библиотека олорор сир тугунан өйдөбүлү берер иңерер дин тогоде дехана манна төрөбүт край үрөтөргө үрөтөрө таханан өссө нороттар литератураларын Россия, СНГ народтарын литератураларын, онна кинилер культураларын эме үйрөтөбүт. Оннук жону көрсөтүүлөрү көрсөтүүлөрү тарыйбыт. Онна оннан Аллах тарыхындар бараллар. Онтон 400 кайыс кабыт аныгы үйе бу технология сайтта турар кемигер. Сыпара үйетин электронный библиотекада дейт. Аныгы технологиялары үгөз болбут өңөлөрү катары жөрөлөн, нехиленген адыр документтерин оңорорго библиотекадар эме көмө болаллар.